Hey! Dai di Ranai, oi dai di Taduang, oi nan bakandak. Oi Aji Chan salamaik tibo, konde pawalah dari Padang Panjang lah tibo. Bialah kuli onde-onde dalabai mangalokak. Oi asa jo isi lai cukuik juo. Oi ibu wakak ko ndak baralek guraunyo. Up. Dari Paguro Kumango mulai Aji Mimi, Aji Chan sarto Charles, salam satumpah ka nan basamo, salamaik Paguro Sumam suntuak, ndak bibak di basisian, ndak binggo bateh, manumpang di inja-inja, jalo gudai di Taduang. Ndak lapeh bana taregak kami jo urang saruaso ko, baliakan wati ko baliak, baliakan pantun wati sabanta ko baliak, Yan. Kumango. Caliaklah sungai, oi sungai Aji Chan lah mangari-ngari. Oi Pak Guru Sumaniak salamaik tibo, onde Aji Anton, Aji Anton. Bapasan denai kabake dapak duko malam kini ko. Suruahlah ibu dosen lah ka bawah sajo, jadi asisten pemain organ malam ko. Up. Dari Dajianto jo Uda Paduko malalui urang Solok tambah 10 ton lai wati, dia. Kecek Dajianto jo Uda Paduko, duduak sajolah di bawah tu, dia awak kan guru baralek nyo wati, ya. Bialah nyo duduak di bawah. Taruih. Lah jaleh iko gurau untuak mambalian cucu baju. Ai cucu Mak Ason samalam ko, lai sabana rami rang nan tibo. Oi, balam-balam bacukir, balam bacukir, lai nyo tibo. Onde ulek bulu ka iko juo, kacang miang salakuak ka iko juo. Berarti pasan Mak Son, katiko mambaco cucu tu lambek-lambek, jan sasak-sasak, nah. Pasan balam Dazal Bandit, kok rusak bana ati di dalam, sakali-sakali caliak jalan anggun di balakang. Dari Da Paduko, Da Jianto, ya, memang batua Wati untuk mambalian baju untuk cucu. Kalau dari kami, yolah, dari Wati lah babalian cucu. Kato bajoek gayuang basambuik dari Dazal Bandit kabake Balam, kalau mancaliak ka balakang lah payah, ancak fokus kito ka muko. Nan di balakang tu maso lalu tu, yang di muko masa depan dia. Astagfirullah, ndak tahu Balam cako do sia ko lah dakek Dazal ko. Nelse malah ruponyo adiak Balam dia. Bio saketek DJ. Hey. Lah jaleh akak dari pagi tadi manyucian piriang di siko. Tingga Inal kini wai bakarajo. Acok-acok lain lah ka muko. Balam, bakok mangaku adiak Balam ka Inal, tapi Balam ka jadi apak tiri di Inal. Bang Ucok Talawi, selamat datang. Anggun, Balam tadi nampak Lasri, ma nyo? Iyo ado tukek tabunyo di siko ndak, iyo? Pasan Balam. Kok ndak sia nan baujan-ujan di lua, sakik kapalo ko masuak-masuak. Inyiak. Inyiak, ciek apak, inyiak. Ujan-ujan jo sekolah bisuak. Aden mananti laki si Wati tu burun, tak tibo-tibo nyo doh. Nan pakai awak. Oh. Eh, royal kini yo, royal yo. Supir Gumarang bajanji lah, ndak jo tibo doh. Jalan sampik kamari mah buek Gumarang. Den. Makson. Jan baga-baga ajo di lua tu. Yani ndak di tibo doh, nyo lah posan ka Anggun jago. Yani ku lai. Lai tahu. Anggun, kiro-kiro Wati ko lamo di ateh pentas, sakik talingo balam nyo katiko Wati ko badendang ayam. Op. Anggun, Anggun. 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 Op. Dari Metek jo dari ko, pasan ka bakeh Anggun, jan acok-acok na ka muko Anggun ari ujan, berang bang riko bagoyang. Jan gunungan ko indak. Gas DJ. Kalau nyo pakak talingo balam, eloklah tukuik. Honda aden agiah talingo ko. Bacaliaklah Anggun sabana manis malam ko. Hah? Mak Etek ko iyolah sayang iko ka bakeh Anggun, katiko Anggun bajalan ujan-ujan tu, payuang lah Anggun. Iyo. Payuang hitam jadi juo. Lanjut. Up. Mohon maaf, Gun, nan Mak Etek jo si Riko ndak mambaok payuang, kain saruang ado, undong-undong kain saruang lai ndak baa? Lah kali. Eh, goyang lah, Bian, goyang lah, Bian, goyang, goyang, goyang. Hei. Caliaklah dek cepet, onde malam kini nan gadih-gadih ko baduo. Iko indak balaki kaduonyo, ambiak iko ganti urang parambahan. Kalau lah gadih-gadih tu lah nyato ndak balaki tu. Mas John, kalau kain saruang tu ndak bisa untuk unduang-unduang tu, yo, letakkan sesuatu pada tempatnyo. Kain saruang tu salimuik Anggun jo Bang Riko tu, yo. Dadal Bandit, Sumarak Talawi kan ko juo. Emangnyo dima abih minyak tadi, makonyo ndak sampai oto manjapuik Anggun ka Suruaso? Jan dijojo-jojo nyo, nan di sampiang Kak Wati tu ka bakeh Cepek lai, Kak Wati, nan di sampiang Cepek ko ndak nampak ko, gadih lah pado itu lai, ha. Ha, tu ah. Ha, tu ah. Kan? Ha. Iyo. Iyo, tu kita. Onde ko itu, onde ko itu, den lah tau. Itu bekas selingkuhan inyo. Itu bekas kasih gelapnyo. Up, Dadal Bandit. Kato bajawek dari Dadal Bandit ka bakeh Anggun, memang iyo bocor, Gun. Dulu Anggun tibo pado kami di siko, yang. Jan Kak Wati kecek iko kekasih gelap Cepek niko yo, satarang kuari, ikolah ibu dari anak-anak Cepek sasudah iko, tahun 2024, yang. Urang legislatif mamiliah caleg, lo mamiliah guah itu, yang. Bang Botak. Sadangkan baduto jo Bang Botak, Anggun picayo. Apo lai ko jujur bantuak iko, yo. Kurang aja Anggun tu lai. Paja, jan pandai-pandai, Mak Son. Abang Iwan Jembatan Gantuang baru tibo. Selamat datang, ya. Up. Anggun, sakali ko kok iyo mungkia dadal mandik manyapuik Anggun, salamo salaruik nan ko sabalun ko emang pernah mungkia. Picayo jo lah ka kami, yo. Up. Pasan dari Dair kabake Mak Son, Mak Son, ndak pandai mangecek baralek bagai deh, ya. Pasan Dair yang malalui ati. Sumando Talawi. Nyak dulu. Bang Botak, Anggun ndak pernah mailang jaso doh. Cuman Anggun kan batanyo, dima kok abih minyaknyo? Di ndak bagiah kaba. Kok bagiah kaba tadi? Anggun songsong tu mah. Jo jarigen minyak yo. Walaupun ujan-ujan dia. Baa dek Ibu Wali, Bu Wali Lintau antok-antok sajo. Indak ado kado malam kini, cubo lagak sakali Bu Wali ka muko. Kalau malam kini, balam bacukia ndak mamakan urang pulo. Inyo lah dikapek oe tadi pagi. Elok Putri gak sakali kini ka muko. Yalah, jadi taduang kito tinggakan ka lagu Balam-balam, kito liak pandangaran, kito puta lengkok baliang-baliang.